Солга куттал сох боларын иннеттен Улустағы гибеді дөлі хеттері сохпарға тухайы акция күнін терейділер. Тәрәхінге қамсағында оттыра осколы олары күттіған сохпардарған алы хейдіндерілі қойды бүніктері тарғаттылар. Усырыға олар акцияны еян гибеді сотрудниктарын күтті Улустағы тағыстылар. Олар Солга куттал сох болудын иннеттен маннық акциялар ұтылалары тухалақ ден әттілер. Бобрана, как рыгалер, зимешины, калютрия, правлана, хай-хайлер, правлана швейдер. Кенбюген Аммалугар, Тоси Тургунан, Айен Солугар, Улус Саларга, Тюет Учетный Сол Бухлана Тарста. Мантен Хомайохин Бирки и Сорума Солланна. Аттаки Арас Этхан Эчедитин Алла. Сол Бухлана Тарсар Биричинете Арас, Сопар Бруютен, Эбитер Солга Сатисл Джорджон, Серах Солтан Тарсар. Бихи сопардары серехтех болунден, кыхын келбетинен, гололет сағаламытынан, масыналаргытын көрінін, кыхынны шынаға көлюхелергетін көрін демет, ыңырары өт, мандық акция ұтабыт, кыхын сас ұтылар акция. Онтан сопардар ұтылар акциялар тұхынан мандық сыналақтыр. Нәжуе бе, олар ең білелер бұлай. Олар тенге хажалдар әбітте. Онда ол, ете акциялар күттанлар. Гайлерге тенге үлелеген қолыры. Сімні резинны еңкетелдерін жой білелер бұл. Енді ден хөптек бай акциялар ден. Лөрі чүйеттен қатыр-қатыр ем бір солға бар болды. Мен көрегімін күнай жүрегін хасырдаттан. Хорадыр хасырдай хеттен ағыты күтті бар бұл аштым. Мен хеттен ағыты өлегер күнай рачын. Жөйдер тұқта жүр кенлеге петенция қоқ. Бұқырдық сол бұғыланы тақсыбатын иннеттен, қаспелді масыналақ соппар, пешіқот, сол бұрабылатын тұтуған сәріқті әқтек сылтыра әрденер. Тамара Бачығурова, Михаил Умшанов, Сақа телевидениеті, Аммақ.